Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga tinga ti aldaw, ti lunes ti amin sa pada, kakailian, Nobyembre 7, 2022, idanon ti ENR Online, ti sabaliman na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, kadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno agdadanggay ti apo kadin sa ganami manen nga damdamag nga muk nga pakasiknan ti amin sa pada. Tapno idasar tayo intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Dahil din sagana tayo apo, when sagana tayo nga pagsasaritaan tayo iti detoy nga aldaw. Duagasot ket 6.5 bilyon nga budget ipursigi detoy wenno ipursupuesto ti gobyerno para ti panakaipaay kano apo ti ayuda kada kitay marigrigat a Pilipino gagayem ken kabsat nangato pay laeng apo ti poverty rate ti pagilian ti Pilipinas base apo kada di kaudyan nga survey ti Social Weather Station gagayem ken kabsat so data ada dito kasi di kadakil nga pundo nga kalikagom ti gobyerno babaeng ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga maipaay nga ayuda ka digiti Pilipino maibilangin dito digiti vulnerable sector iri pagilyan nga Pilipinas gagayem ken kaabsat iti sabaling nga banger ado nga kaso kontra kadagiti adda pan nakainaig na di pan nakapapatay ni Percy Lapid manamnama nga maipila gagayem ken kaabsat ti adu a kaso kontra kadagitoy nga adda ti likudan ti pan nakapapatay ti nasaong broadcaster gagayem ken kaabsat iti sabaling banger United Nations human rights expert diti adda ti ano na po mensahe na iti gobyerno ti pagilyan tayo nga Pilipinas nga masapul kano nga maligalize ti abortion ken kastameten diborsyo. Anat man kunayo sigurado nga sumged ti reaksyon dati apo manipod kadagiti nagdudu mga sektor especially apo iti biyang ti simbaan Romano Katolika gagayem ken kamsat masiguradok deta apo nga dakkel wenno medyo nadagsen nga sungbat ti parokat ti simbaan iti deto nga nagbalin nga kalikagom wenno advice ti United Nations human rights expert gagayem ken kamsat para iti pagilyan tay nga Pilipinas illegalize tay kano ti abortion kastameten ti diborsyo gagayem iti sabali nga bangir kumusta na po tinaatil nga kandidato para presidente boksingero Manny Pacquiao amuyo kadi nyadda kalikagom na nga lumaban na po ni Manny Pacquiao no pay retiradon gagayem ken kabsat kayat nakano ti lumaban iti ring wenno ti luna ngem ditoy pagilyan tay nga Pilipinas ayun so kasdi nga tapay ti kabara ni Pacquiao gagayem ken kabsat iti biyang digiti boxing fans iti pagilyan tayo nga Pilipinas kalpasan na po iti panakaabak na kas kandidato iti kina presidente iti na panya-eleksyon DJ iti saludsod gagayem ken kabsat or kalikagom ni Pacquiao nga ma-regain ti popularidad na iti lubong ti ayam nga boxing gagayem ken kabsat iti sabali nga bangir dinggin nyo dito apo amuyo usong-uso ka digitoy populitikos nga numalpas ni Lakay si kan Baket numalpas ni Baket si kamanen Lakay intunukan ni meten anak ijay Cagayan gagayem ken kabsat agasawa nga nagbalin nga mayor gagayem ijay Amulong Cagayan digitoy apo ket na sentensyaan mabalod da iti 20 aginggan at 20 ket 7 nga tawen ti kaso da malversation of public funds panagkunniber gagayem ken kaabsat
Dagitoy ken sabsabalipay ken deti sublianan tayo apo deti isyu tingilaw manipod kurimaw ngay mataki dita Puritak Pinili Ilocos Norte amuyo kadi nga ti grupo ni Apo Kapitan ita Puritak Pinili ken kastamet ten sumagmanong opisyalis ti kurimaw binisita da detoy maibagbaga nga pagtaraknan ti manok wenno poultry farm nga paggapgapuan tingilaw gagayem ken kabsat ket positibo nga naimatangan dagitoy nga opisyal nga adu tingilaw itinasao nga pagtaraknan ti manok. Dagitoy ken sabsabalipay tampok pare di may isang oras ingkang panangidanong kadakayo di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digiti babae kastameten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuwakin naman matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapa kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, dan na pala basa po sa kapula minutos kalpasan ti oras tayong alas 12 iti deto nga tinga ti aldaw. No malagip yo apo iti napan nga lawas trinatar tayo apo diti problema ti Barangay Puritak. Pinili Ilocos Norte sikna na po kadito yung ilaw nga aggapo iti Curimaw, aggapo iti maysang poultry farm gigiyem. Ket after apo dito inuman tayo iti maysa nga dating kagawad ken ni Apo Kapitan Elpidio Abrujena, dito grupo ni Apo Abrujena ni Apo Kapitan together with some officials ti Curimaw binisita da dito na saong poultry farm gagiyem ken kabsat. Okay, amwen tayo anya tinagbali na takwat ti grupo ni Apo Kapitan ken digiri sumagmanong opisyal ti Curimaw idi deto nga poultry farm. Apo Kapitan Abrujena sir, thank you very much itited mo nga gundaway nga sinublianan da ka tapno makainuman da ka manen sekdan ka deto problema digiti lumugar dita barangay barangay Puritak Pinili. So mabalin nga ilawlawag yo Apo Kapitan no anya tinagbalin nya takwat yo kadeti panang bisita yo kadeti nasao nga poultry farm. Go ahead sir, go ahead. Well, sir, tingko, tayong na ang taon na yanin, ng rona ka nagiti, at sigurado ka natin sa tanito. Basta ako, nakita ni, tanapang nagbisita iti Biyernes na jay, naglapas, at kami nagiti officialis, iling ako rin ako, iling ako pinili. Then kami nga barangay officials kada ito nga barangay Puritak. At nakita mi kay ako karugi tunay kun ado nga ngilaw nga talaga iso nga parigat nga saon nga talaga nga kwata nakadado ako talaga ti ngilaw na. Di dapay industry sabaten at kunada awan ti magatangan da. Kunani, ito po na yun, di kala nagpanunod sa bali nga pagkatanganin, takunada, nagsirada, di paggalala supplier na ako, di pag-spray. Kuna mo, tapi di kala nagpanunod sa bali nga alternative nan nga paglalaan ti pag-spray ko ma, kasi kumati, kasi ito yung bangat, ni tanakasarita ni ako agbayan kasi ko kang nga siya, kada iti rason ba? Talaga nga awan pag-spray da. Anong yung bato kas dilatang rodon kaya nariga mo ang kas dilatan nga gingga na kaya latatawanan. Kaya dapat kagalit tamot ti second move yung ba't ako mga agbirok ti sa bali pa nga agas kung kunangaraw. So kunang kanya na hindi talaga nga dispensary manager ko na pakaungot nga talaga kikata kada kayo Jackie, panay nga umumpan, begiti tao diti barangay ko na po. So tinang sita mo ito nga si Marita Kanyanan, kakasya mo nga dumdumod ka begiti kwan.
Hindi ko para sa kaya punta analati arahami kung kapitanan kung kunada, paturong kalakang kung kunada. Kung arahami din may mati kang kabalam niya ako nga mapan tawag ko maida ta nariga mga gasagaksyon. Ngam among matitao na po talagang talagang adong namin. Kung ay sakto nga mismo dito balik talagang lugar buong ng tapay kay Demo mo sobrante eksarita. Malang ka, umuro na ako nga may tablaw na video ko ni Nanang Nilon. So nga, nakaragrago na unay nga pangarotin na ka makabusbusor ka unay tapos tayo muna talag mapat na si Daemon numanganap nakakalob kasi si Daemon kung naurang pa'y kalubag no talag-tamag kay labay mo papan talag-tamag tayo nagano rin iti naunong ni nga pag-ala nga baygo na po napipictura may pinagitang nakapulposto ba talaga paano nga piraso tayo nagakang ko talaga nga ado kung may sabi gay poultry na talaga narong lalo na niya kanal, pag-itlugan na pa ikirin, mong tingilaw kung nalang produce, ngilaw, ka. Tapos ano, nagbiso ka itlog, ngilaw tumanin, no, sobrang nga oras. Tayo pa ilit na nijay, but pa yun, nakadaan mo ito, so nga lumasok, sige niya ngilaw, ako nga tapwa, itayamit, na niya buluwer na pa, nakasama si itayamit, mismo nga nakasano di gaya na sa biglaw na yung amit na tayo minabot boundary kapritak din kung kumulong dalaya ang babawat ayam may so nga tapwa na ayam may so nga nagyaya po ti rigat na pasango na pa ito nga di ayam may ito muna ko pa dyan linisan dano di dahil linisan ko man iskuyan na di ko ayusin namin na ganyan bobo do yenit da no mabalbalin pasirati ko man na tanapon no nati makunayo tariga mo nga kasto yung latan yung gana-pinggana problema ti manong nga baryo ako marunong nga barangay ti sagrap ti rong-ogi ka kaya may pagkakado ng bangga aldo kay amin. Okay, Apo Kapitan, di ba dapat di kita kakadwayong opisyales from Corimao, especially ni Apo Sanggunyang Bayan Member Honorable Judith Kilala. Ano di kita kaslamit assurance ti gobyerno lokal tapnon di kasta maproteheran kayo manipod ka dito yung perwisyo tingilaw manipod dita Corimao, Apo Kapitan. Tinagkasarita na ba ito nga ganto tayo lang tayo kung nadamat ide sumuti ko na da yakin ko paano kaya da agbayane kanya mo no kanon to di mo na ano kaano na yung basta next week kung nada ide ako iso nga urorayan no kasano ganto awag na kada kami mo maki-dialogue no laki kanon po da jay. Okay. Di kita karu ba yung barangay nga Kastidalayap nga apektado met kada yung ilaw? Ada ka di ano kasla konversasyon nyo nga agtutumpong kayo nga ngiyakid daw nga maaksyon na dati nga problema, Apo Kapitan? Ay ko, ang damo siguro may pati pagtutungtungan nila doon kasanod din ng parbong ka dati nga problema na raw. Nairaman damot ka nato yung problema po. Tapos tilit ka na nga mabalbalin kayo, pasira kayo kasi aksyon na ako. Okay. Di ba at dati nagbalin nga petition or apelayo iti gobyerno municipal ti Corimao nga pirmado di kita lumugar dita lugar yo nakadano nen. Dati nga kiddaw or komunikasyon nyo kaditi agtuturay ti Corimao, Apo Kapitan. Ay, wala po na i-pareceive me, Libernis Pedayay, na po sa pangkam nga muna di dyan munisipyo, before nga napangkam di ta poultry, sinamantala may muna di nga oras, nga napandigay ay yung president ni Apo Mayor. Si Apo Mayora, ni Consal Judith. Nagkukulit kami nga napandigay din, so dahil mag-din mo, nabasa dyan, na-reaction na ka na dyan. Okay, sipod di pa nang rugina nga imatake di kita nga ngilaw kada kayo dita hampulos nga agparbeng aging gana kada gito agarop talo or agmakabulan sana, Apo Kapitan. Nasurok sa pagkabulan no rarigi maputa na po di pinagtalon natin ti obserbasyon me. Yung kadati nga Oktubre dati tinakaro na yun. Talaga nga reprot mo talagang mabugaw na po kumagata pa ikide.
Okay. Apo Kapitan, idinapang kayo kadeti poultry, anan, adda kargana, wenno awan, deti poultry. Ay, ako ti, kung di kalilinis na, may naka-harvest na, nawan ti nagyanan, na linisin damot to, na isako-sako to bigay luglugit bigayan, nga matagya pala ako, hindi na kami, to bigay lugit na isako-sako, diyan mo no kanudan to nga ruwar to bigay. Pura na sako, nga ang ilang tawat ako, at nagado nga lugi mga min, nagamano nga sako ba yan, naglawa mga rin sa poultry. Di bagbagata nga kargana, 50 dya may isa, 60 mil mo dya may isa. Di manunay dya yun, nasuro na sa gusto kami nun. Okay, iti parte ti munisipyo, especially kan ni Apo Konsehal Judith Kilala, adda kadimet assurance na nga adda-addang ti munisipyo, gobyerno lokal ti Corimao, tapno di ka mapasardeng or maaksyonan, dati nga problema, Apo Kapitan. Tapos dito, kung nada di ako, mamanto makasarita da jay at nabigyakin ko ka sasarita tayo po kung naman na jay kung nada di ako kung nabigyakin ko ka isang nga mamanto anak action da ako. Okay. Ti lokal na gobyerno ti pinili in in endorsar yon, impakam mo yun dati nga problema yo kada Apo Mayor di ta pinili, especially ti Municipal Health Office, Apo Kapitan. Well, sir, nagiti sanidad kung nagiti dumapay nga opisyalis mo tili na amon na dito nga problema min ako. Nga puro lain nila ti dialogue dan mo nanto ti palong dayjay nga aldaw ta sa ti kunada edi tapno mamman no nati action dan po ako pagtulungan tayo deta. Okay. Awan met pay Apo Kapitan ti kasdetey pamagbaga ti health office, especially di sa sanidad, di panaganaan na damangan ta dadakkel nga epekto na iti salon up ti tao, dito kadut ngilaw di ta lugar yo. Ay. Okay, yurite Apo, nagputol dito linya ni Apo Kapitan. Gagigim ken kabsat. Okay, sublianan dito ni Apo Kapitan. Okay, sublianan tayo. Okay, awammet pa Apo Kapitan, tikas la pamagbaga, ti health office, di ta pinili kada kayo, ti sanidad, amangan tada negatibo nga epekto, ti salon atyo nga taga Puritak, dito kaadut ngilaw, di ta barangay yo, Apo Kapitan. Isagor dito ti pagdandaragan ni ako ta ano ba kapag sasagit ti tiyan na nga madamdaman ko napuso nga yalamon to no kasi no ti no talagang madi maparbon dato talaga sasakit po aning taon to yun ako no madi maparbo data nga ngilaw ta ikaw ti kaduna ko di mo maparbon ko andan to na palapit na sasakit aning taon to yun ako. Okay, so awan ada pa maudi nga plano yo or panangidagadag yo dita munisipyo ti Corimao. Iti dati no awan lat aksyon, Apo Kapitan, aglalo ka dati nga lawas. Ay ko talaga nga gagarami da nga pagsawsaban ni danan no awan aksyon da ako da kami ti talaga nga madidigrahan ka dito. Dapat ka aksyonan ka dati nga problema ta dakan ti madidigrah. Pagka kumado ka nga poultry, adag di sentro ti Corimao, ilang magdagti baras ti barangay ti, so nga dito iti pagkasalat na iti kilnilang nakadado ako. Okay. Dito pagpatay tingilaw, dito pag baka agbalbalin pa nga dakkel gastusen kada kay dita, Apo Kapitan, di pa naggatang yung kada pagpigket kada so amin na nga pang kontra tingilaw. Ay ikaw na ako at manunod ginatang ko nga baygo ni din ay pagkat talaga nga ano na ginatang ko din kanay bus manin ako so nga tarigat ka talaga nung kastila pangagas dahil kan nati wala gini ngilaw kung madi nga kitaan nung talaga nga na madi maparbong na talaga so nga narigat no kastila na ako ti mapaspasama dito barangay tayo. Tidakes no adda pa epektunan kada kiti umay dita barangay yu pumasyar wenno adda kayat na nga umay aramiden wenno umay kasarita dita barangay yu gapot kaadut ngilaw Apo Kapitan. Sungar pa yan pati nakababayin pa yan ako kan kiti bisita na ta nakagaduha ngilaw. Nakababayin kan bisita pa yan na no lalo no patanumi na nakarari dapat din ako mga anin at
umuna na mga tablawan, may tama ito may isang na problema niya ako sa narigat kag bisita ka dagiti na simpo tas na dungangilaw ka ako na yun kung kunada nga ron salat tamin ti pagdisala na dagiti na sa sarita so medyo makaunga ka basita mo kung kita kingpukan o di ka aksyonan na ito Okay, Apo Kapitan, thank you very much itintad mo agundaway no adda mensahem kadagiti kalugaram, especially ti panagan-annad. Mga tadda epekto na iti salon update ito yung angilaw. Go ahead Apo Kapitan, go ahead. Ay member na bigatayamin ako nga kabarangaya kiti barangay Purita agadaros pa basita ko kakalaga nga mabipay na reserva na ito nga problema kasi kita'y salunat tayo ganos tayo basit noon natin maririna tayo hindi pa-check up kita center at nangarog at dama na kita nilaw tayo kung gananos pa tayo basita ko amo naunod kayo kanyat linam na tasbitan kung kunay siguro tala kung dyan namang mga gapo isang pasensya niyo ba sito dati ko talaga na araramidin mo aming kabalaming ang barangay official sa po. Yan lang, nempat na alto tayo namin. Okay, maraming salamat Apo Barangay Chairman Elpidio Abruhena. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, kasagawa na po. Agyaman tepe kadito sumaganad. Thank you very much kay ni Mrs. Lydia Raquel, kay ni Gigi Raquel Turner. Manibo na po ijay Maui, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company. Nga masarakan na po iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayin kay ni Honorable Telwin Tapawan. Kaming ti Konseho, ti Ili ti Marcus.
Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipod Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti number 121 Zay Flores Street, dito Ciudad Tiluag. Thank you very much pa, iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan di Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag. Babangkin Engineer Neil Jose, di kita kayo apong ipatulo, di Pawit, para ka dito kabagyan nyo, kapamilyayo, ije Metro Manila, Ciudad Tibagyo, ije Isabela, Ken Cagayan, mapanyo di Pawit, di kita apo, iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan ti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag. Kastapay, ken agyaman tayo kada Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much ken ni Mr. Henry Apaga, manibula po di Pennsylvania, Estados Unidos. Amuya po, dito problema dita, research tayo, may panggip apo ka dito, ano da, kasla ko madita, dagsak sakit di buksit na, gagiyim kay kamsa, at digitay, maobserbaran da, di peti konfirmasyon, na, kakabsat king gagiyim. Ada dito nabasak apo, gagiyim kabsat, nga tigayam ngilaw, mangted ti adu nga sakit, umabot ti nasursurok ngem sa nga gasot asakit ti mabalin nga maala apo iti ngilaw nga kas iti typhoid fever, cholera, gastroenteritis, panagibleng, panagbakwar nga digitoy ket simptomas digitoy nga sakit. Ken may isa DJ talaga nga makadurmen nga kitain gagiyem ken kamsat. Base ka dito write-ups nga binasbasak gagiyem kamsat, tingilaw apo ket kaadwan. Suri ka dito mang mga gagiyem kamsat, agbibiyag da dito babaen iti narugit, rugit ti tao, rugit ti animal, gagiyem kay kamsat, dito mabulbulok nga karne, at the same time basura, gagiyem kay kamsat. Ken tingilaw, base apo ka dito ni studies, ti si bubukel nga bagi tingilaw gagayem kay kabsat ket nakalupkupan iti rugit. Yun yung gagayem kabsat iti nabasak. Isong kitkitain teo dakkel nga perwisyo, dakkel nga pangte ti salunat digitay taga Puritak Pinili dito nga banag gagayim kay absat nga kaaduunay apo digito nga ngilaw nga umat-atake kadakwada gagayim kay kaabsat di iso nga no siya kakit haan nga basta-basta nga di kanapo ti importansya dito tapnon ti kasta ket agsardeng detoy nga problema agasim deta apo sigon kadiri engem itry tayo apo timang kontak iti may sa kada doktor gagiyem kay kabsat gaputa umabot iti agarop sa nga gasot asakit ti mabalin nga maala ti tao iti ngilaw nga kas ti typhoid fever hanya deta hangang angaw deta apo mabalin na ipatay cholera gastroenteritis panagibleng, panagbakwar, ken sabsabalipay, gagiyem ken kaamsat. Diso nga dapat nga maikan iti importansya detoy. Digiti kaadu deto ngilaw apong aggapo ka deto nga poultry farm gigiyem ken kaamsat tapnon haan niya adda digitay maapektaran wenno digitay mabalin nga maka-eksperyensya when nagbaling nga biktima iti detoy apo nga problema. Kita inyo talagang ni Apo Kapitan maipit unayen kadagiti kalugaran na. Oray ni Apo Principal nga taga Puritak, digitay posnan gigihim kay kamsat nga namimpinsanen nga nadadael ti imahen ti barangay da gapo kadagiti ngilaw, kakabsat ken gigihim. Isu nga apo nga agtuturay, especially apo dito Kurimaw, adda kadakay ti control kadagiti kakastoy nga negosyo. Anyway, pagyamanan tayo or appresyarin tayo napan ni Apo Konsehala Judith Kilala, asawa ni Apo Mayor gigihim kay kamsat nga mabalin nga mangindurso iti biyang ti konseho babaen iti panagtakdir na kitag sarita may panggipit dito nga problema
aglalo saan niya dita ilida ti maapektaran awan sa agreklamo dito ilida adadang agreklamo di kita taga sa bali nga ili nga karuba detoy barangay nga ayan tinasao nga poultry farm gagiyem keng kamsat so nga ikanyot importansya dito po ate kunakon na di kita mabasbasa more than 100 nga sakit ti mabali na po nga maala ti tao manipod itingilaw. Ekit no kastat kaadunan. Aglalo, adda diti panangibagada, ori ni Ma'am Anita Cabie, nga nakainuman tayo idi naminsan nga lawas, dati nga barangay Kagawad, nga na-experience na po ti panagsakit ti buksit, ket atapin na nga di kaadot ngilaw, gagiyem, ti maysa kadagitay rason no apay nga napasaran na tikas jay nga panagsakit iti buksit gagayem ken kabsat. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963-000232 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyo di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo digito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue at dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada ang gurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. Tinday pa nagpipinadamag. Okay, sublianan tayo dito tingilaw. Tingilaw, base kada iti nabasa tayo, agbibiyag ti ngilaw iti rugit. Gagiyem kayong kabsak. Basta adungan na rugit. Ito include basura. Mabalbalkot ti bagit ngilaw iti rugit. Gagiyem kayong kabsat. Gagiti sa bali pa yung characteristics ti ngilaw. Sorry kada iti mga na gagiyem kayong kabsat. Tapno mangan ningilaw adda irwar nilngilaw nga likido manipo DJ buksit na us-usaren ningilaw ti likidong iparwar na tapno tunawin na digiti kayat na nga kanen edi kastoy nga wagas maibati ningilaw DJ inparwar na nga likido kadigitay mabalin nga pakaipulagidan pakaipatitidan na gagiyem kapsat isu nga agan anad segon na po kadito nga research may sa tingilaw nga addaan iti imet nga 6.5 million bacterias wenno bakterya gagiyem kay kabsat ijay buksit na pwede wenno mabalin datoy nga maipasa na kadiri sumarsarunong nga henerasyon tingilaw gagiyem kabsat tapno umadu tingilaw ada di igges or maggots gagiyem kay kabsat ket kasapulan laeng ti 10 o 5 hingga 10 aldaw agbalin manen digito nga maggots wenno igges nga kasngilaw gagiyem ken kabsat so di jaya alisto ko na ni Apo Kapitan na
ti panagadoa po dagitoy ngilaw gagayem ken kabsat. So ingat apo nga taga Puritak ken digiti kabangibang yung barangay nga at atakyan tingilaw manipod kadet ti poultry dita kumkumluong Kurimaw kakabsat ken gagayem. Okay, once again thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan na po iti barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babaeng kini Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much ken ka Mr. Henry Afaga manipod po ti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel ken ni Gigi Raquel Turner manipod po ti Maui, Hawaii. Thank you very much kay ni Mr. Loreto Tamayo, manipod iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand, manipod po iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, diti Siyudad ti Lawag. Thank you pa iti Pugad Lawin, North Courier Service, nga masarakan iti Balintawag Street, Lawag City, para kadagiti kayat yung ipawit, when ipadala, kadagiti kapamilya, kakabagyan nyo apo nga di Metro Manila, Siyudad ti Baguio, pakiramanan na po ti probinsya ti Cagayan ken Isabela, mapanipawit di iti Pugad Lawin North Courier Service. Nga masarakan ti Balintawag Street ti Siyudad ti Luwag, babaeng ken ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kada Mr. Ju Agtarap ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kakailan, adto iti pamanagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang tataraket iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalding ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitay ko madanong nga ipainom tayo ket ang agapo kadagitay stagnant waters, tadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag masalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow da karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramid kay te temporaryo ang paglinungan da.
Okay, tuloy-tuloy apo, hindi pa nagdadangay, pa nagpipindadamag, gagihim ken kamsat, ya. Adan na palabas apo nga, o para pulo, ket 3 minutos kalpasan, ti oras tayong alas 12, ti deto yung ating ti aldaw, gagihim ken kamsat. Okay, itultuloy ti apo, di kiti indasarming damag, wenno damag, ngayon ti pagsisinukatan ti kapanpanunutan, mapantayo apo, iti probinsya ti Cagayan, particular ti Amulong Cagayan, gagihim ken kamsat, sinintensyaan ti Sandigan Bayan, ti saan nga nabababang 20 atawin na pan nakaibalod ti agasawa nga digitoy ket agpada nga nagserbi a mayori di Amulong Cagayan na gapu iti korupsyon, panaggastos ti pundo ti ili nga mababot iti 18.7 million. Pagpapanunutan nyo dito, uray barangay officials, gigiyim kay kamsat, addan digiti barangay officials nga napilaan iti kaso gapu iti korupsyon, gigiyim kay kamsat, to include local officials, local or even national. Base apo ti agarup sa agasot 30 gidupat nga pinanid ti desisyon ngayon parwar ti Sandigan Bayan 6th Division na paniknikan nga guilty daga Nicanor ken Pasita de Leon nga dagitoy ket nagsaruno nga nagmayor iti ili ti Amulong manipud tawen 1996 naging gana iti 2010, so 14 years gigiyem ken kamsat ni Nicanor ket na sentensyaan di 20 ket 7 atawen nga pan nakaibalod. Idinto nga ti asawa dito na sentensyaan met babaen ti pan nakaibalod iti 20 nga tawen gagiyem kamsat dito ket adda pan nakainaig na ti panang salungasing digito nga agasawa nga nagbali na mayor iti Anti-Graft and Corrupt Practices Act pakirmanan ti malversation of public funds. No, malversation dakkel apundo apo kabayatan na ti dati nga municipal treasurer nga nainaganan Los Viminda Macasio aglimlimeng wenno ilimlimengan na ti linteg gaputa napatawan deto apo delikado man deto apo 53 years nga pan nakaibalod ti tallo digiti tallo nga dating opisyal ket pagmulmultain damit apo iti kadakkel DJ nawaldas nga kwarta or napukaw nga kwarta 18.7 million DJ met ti kadakkel ti multada talaga kasta dito apo no anati gatad nga winaldas mo no mapaniknikang nakati korte kas jemet ti multam di talo nga opisyal gagiyem kamsat ti prosecution iti kaso ni Nicanor gagiyem kamsat iti nagbetan ti 2002 ken 2007 kunada nga wenno napaniknikan nga napukaw wenno inyo awan na ti gobyerno ken pinarwar na ti pundo ti munisipyo babaen iti panagisyo na iti encashments nga dito kadada iti 30 wenno na ipalaon ti 30 ket maysa nga cheque babaen ti Land Bank of the Philippines nga dito ket umabot ti 16.34 million kan nagusar apo iti disbursement vouchers ken sabsabali pay nga dokumento. Pinarwar kano ti dati nga mayor nga ni Nicanor ti iti cashbook nga ken cash disbursement journal nga nakansela ti cheque ken saan nga pandetoy iti detalye seknan saan nga nailawlawag ti detalye seknan deti nga ba rumrumwar pay manipo di 2007 naging gadi 2009 ni Pasita deti asawa ni Mayor ken ni Macasio ti treasurer gigiyem kabsata ket agpada nga nairaman dito saan nga umiso nga pan nakaramat ti pundo nga umabot iti 2.37 million so yung pala kaya umabot apo ti 18 million plus deti na-issue dito apo nga 2.37 million iti 8 nga cheque kabayatan nakita pay wenno naobserbaran pa iti Commission on Audit wenno kuha nga saan nga agpaparehas ti record ti accounting gapu iti pan nakaidasar ti kaso iti ombudsman iti 2015. Second iti kuwa adu nga pundo si saan nga accounted iti record bayat ti panagturay digitoy nga agasawa. Naamuan pa nga iti special audit ken investigation ti Commission on Audit wenno kuwa nga ditoy nga nabigbig ti 30 ket siyam nga notices of disallowance notice of disallowance ng unada medyo direksyonan gigiyem kamsat kontra kadagiti agasawa nga digitoy ket nang dispalko iti dagop nga 18
billion 718 million 161.65 or 18 million 718,161.65 18 million dito tinagbalin nga rakurak ti Graph Court gigiyem keng kaamsat when iti rakurak ti Graph Court napaay digiti agasawa ang mga presenta iti ebidensya tapnon ti kasta maawan basol da iti nakaireklamuan da seknan ti panagpukaw ti kasta ti kadakkel na nga pundo nga 18,718,161,000.65 gagayem ken kaabsat. Diyan mo po adulat ta ti kastoy adulat ta ti mapaspasama ka adda digiti maakusaran nga no daduma dimeten mapaniknikan ang imnukit kita DJ sitwasyon dakkel ti tendensya nga talaga nga mapasamak ti kaadua po ti linteg nga digitoy ket mang safeguard iti pundo ti gobyerno digitoy nalalaingat at tao aglalo digitoy pero de los buenos da iti poder gagiyem ken kakabsat ket jaka mo isusiguro ti research da nga kasano nga maliklikan da digitoy linteg gagiyem kakabsat kita inyo laengen del lang panag-purchase di ba nagrigat ti ag-purchase gagiyem ken kakabsat nagadu nga kuskus balungos na adu ti proseso especially ti canvas gagiyem panag-canvas kada adami namin no makapag-purchase ka ngem still nga adalat ta apo digiti kakastoy digiti programa ti gobyerno apo nga digiti ket imbes nga agpaay ka digiti tao saan so nga napintas apo nga maiwaragawag nga adda digiti kakastoy nga local officials nga masentensyaan mas alalisto kumapay apo nga gagiyem keng kamsat kasi deti kaso ket medyo nabayag salary mo ra po deti na kadagitoy ang daw kakabsat keng gagiyem so nga dapat ko maalisto apo dati marathon hearing kadagitoy tapdon ti kasta sigud apo nga maamwan ti tao digitay birkog digitay agtaktakaw iti kaban ti gobyerno nga agtuturay kadagitay lokal gobyerno. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kadiri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kadiri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. Ada pinabadbati inem nga minutos kasanguanan ti oras ti nga launa. Thank you very much iti TMT Construction Company ti barangay 48A Kabungaan North, Lawag City. Kastabi ti panagyaman tayo kani Mrs. Lydia Raquel ken ni Gigi Raquel Turner manibada po Maui, Hawaii. Thank you very much kani Mr. Henry Afaga manibada po Pennsylvania, Estados Unidos. Pagyamanan tayo ni Ma'am Erlinda Ferminhood ti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you ken ka Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manibot ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you by kay Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Kastabay iti pagagyaman tayo iti Pugad Lawin North Courier Service babaeng kan Engineer Neil Jose. Dito kayo apoy patulod DJ Manila, Ciudad ti Baguio, kastamet ten probinsya ti Cagayan ken Isabela. Mapanggayo na po iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you ken ni Mr. Ju Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Okay, tuloy-tuloy gagiyem ken kabsat. Nagpanawanag ka na po ti United Nations Human Rights Committee iti gobyerno ti pagilyante nga Pilipinas. Ti Pilipinas ti kadadakilan nga Catholic country ti Asia. Gagiyem ken kabsat. Tapnon ti kasta ana dati nga panawagan ti United Nations Human Rights Committee mapagbaling kanu ko mga legal ti abortion ken diborsyo dito'y pagilyante nga Pilipinas. Maria Josep Bendito sigurado ti konakon dati medyo nadagsen nga reaksyon dito apo iti observation, concluding observation dito di 136 session iti laing kalabes in warakawag apo ti panel kriminalisasyon ti abortion dito'y pagilyan nga detiket mabalin kano nga mangitunda ka rin di babae gagiyem ken kabsat nga de out of clandestine nga nada abortion services nga mangipan apo iti peligro ti biag ken sanunat gigiyem ken kabsat DJ ti basehan dito'y pagilyan iso nga may parit ti abortion ni bawil ti Pilipinas ti abortion iti babaen ti revised penal code gagiyem ken kabsat nupay kasta inpeteng ti United Nations Human Rights Committee nga masigurado nga adda ti decriminalization ti abortion ken safe, legal ken effective access para iti detoy nga aramid abortion nga ti biang or biag ti tao, biag ti babae nga masikog gagiyem ken kabsat ket saan nga mairisgo apo nga agbubuya gagiyem ken kabsat in recommendar da iti committee ti national government nga papigsaen pa ti sexual ken reproduction healthcare service pakibilangan dito iti post-abortion care ken ginutigot da ti implementasyon ti comprehensive sexual education tapno maliklikan diti makungkuna nga unwanted pregnancies gigiyem ken kabsat
Base apo the Philippine Safe Abortion Advocacy Network 1.26 million nga babae dito pagilyan ti nagpa-abort nanipod nagpa-abort iti 2022 kapakaibilangan dito digitay marigrigat nga agtawen ti 20 ket 5 ken kastameten rape victims gigiyem ken kaabsat ayun DJ apo ti record kabayatan na ipurpursigi ti United Nations Human Rights Committee nga maaramid nga legal ti diborsyo dito pagiliya Pilipinas tapno maprotektaran dagiti babae manipod apo iti domestic violence domestic violence yung diborsyo siguro medyo okay medyo nalaglagan para kanya ka nga panunuten ngem deta abortion medyo narigaten malaksi dapo iti Vatican City ti Pilipinas ti kang runaan nga nasyon iti entero alubong nga no sa dinno illegal apo ti diborsyo na may palubos gagiyem ken kamsat ken dito adamit ken di tay wagas ti panagsinat ti agasawa kasla kumati annulment gagiyem ken kamsat. Iti 18th Congress inaprubaran ti Kamara iti naudi nga panakaibasa na ti Absolute Divorce Bill nupay saan nga nakalusot iti Senado ti agpada nga gakat gagiyem ken kamsat. Imunan deti kung kunakon nya kinondenar ni Father Jerome Ceciliano, Executive Secretary ti Catholic Bishop Conference of the Philippines no CBCP Public Affairs Committee ti balbaliw nga panakay porsigi ti panakalegalize ti diborsyo wenno panagsina dagiti agasawa iti pagilyan nga Pilipinas. Nga ditoy inpeteng na nga mas adadda wenno adupay dagiti dadakkel nga isyu nga rumbeng nga masolusyonan dagiti agpampandalindig nga sa angket nga ti diborsyo ti pukusan da apo wenno asikaswenda gagiyem ken kamsat so para kanyak mas adadda siguro nga medyo nalaglagan ti panangawat digitay konserbatibo especially di biyang ti simbaan jay diborsyo kesa deti abortion gagayem ken kaabsat but criminal kaso criminal man ti kasangwen na po digiti mangiswat ti panagregreg ti sikog pakiramanan digiti agparegreg ti sikog adumet latta ti mapaspasamak gagiyem ken kaabsat no apay nga awan digiti maiyasaklang gigiyem adulat ta kasla kumadita digiti rape victims digiti ubing agsikog unwanted pregnancies wenno digiti illegal nga relasyon gagiyem kay kabsat digijay ti kang runaan nga makita tayo nga isuda iti mga veil iti abortion nga uray digitoy ket maiparit adan digiti some doctors nga nakaswan ket paged din ti lisensyada gapo iti panakairamraman daw wenno panangararamid da iti daytoy nga kriminalidad panagregreg iti sikog gagiyem ken kabsat and even haan nga doktor by profession ore digiti albularyo muda metapo digiti aramiden da tapno maregreg ti sikog ti maysa nga babae ngem adu digiti maabang Damdamag Roberto programa panagabort no panagregreg iti sikog amangan ta maipan iti alanganin ti biag ken salunat dagitay babae da kayo apo anati makunayo no malegalize ti abortion pakairamanan ti diborsyo dito pagilyan tay nga Pilipinas. Awanen na po tinabati pa nga oras ti dito nga aldaw para di programa tayo Damdamag ni Berto. Tinaga na po ti ENR Online dahito di bagayam yon ni Robert Berto de la Cruz kinadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin agyaman kam tingkay panagbuya ibati min tinatalged natalinaay nga malim ti Lunes de amin asa nga pada Damdamag ni Berto programa pakidanunan dili paspasama kinibugod tayo alumar kinintero maginan ken unay di balasyo tao Damdamag ni Berto pakaidasaran dili damag wenno paspasamak dili sumbat dili agtuturay kadiri issues ken kalikagom dili umili Damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisipar agtimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagom tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa Damdamag ni Berto
Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadan nagurigor, andamit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Pinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal tinasakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken diday, ket may buyog sa inmek. Ana magarubos na paitanulwa. Ngenkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat at no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garatda. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Pinapalabas. Eri may kadwa gundaway papagayam, manibo diti ENR Online. Kumablaw kami, tinagasat nga malem, ti Lunes tay amin na sapada, eri deto yung aldaw, ti winupet sa 7 di bulan ti Nobyembre 2022. Dito di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti sabali man na parang ti programa tayo, tinapalabas. Awisan da kayo nga rod nga kadanggay mi ti lasod ti may isang oras, tapnoy tayo rugyan nga warwaren, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, nga naipalaon ti surat nga intay ipatangatang iti dito nga malin. Ngayong kasangwanan yung tirugyan nga ibasa dito nga surat, pagyamanan tayo dito sumaganad. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babaeng kini Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Kastameten nga agyaman tayo kada Mrs. Lydia Raquel kani Gigi Raquel Turner, manibo di Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kani Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kani Mr. Henry Afaga, manibo di Pennsylvania, Estados Unidos. Agyaman tayo kani Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manibo da po iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much pa iti biyang ni Dr. Alan Taylan, manibo ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City.
Pagyamanan tayo di Pugad Lawin North Courier Service di Balintawak Street, Lawag City para kadagiti kayo apong ipatulod kadagita ay kapamilya, kabagyan, gagayem, EJ Manila, EJ Baguio City, EJ Cagayan, EJ Isabela, mapanin ipandigita di Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan di Balintawak Street, Lawag City, babayan di panang imaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap kan ni Mrs. Mili Espiritu Agtarap, Iba Beach, Hawaii. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
ti surat nga ti padayawan nga ibasa iti daytoy nga malem. Surat nga na impatulod ti maysa nga pagayam nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Dito nga surat ket nagapu iti maysa pagayam nga kayat na iti paawagan iti tangatang iti nagan nga Henedina. Naisaguda iti surat ni pagayam tayo Henedina, tinapalabas ko, Manong Robert. Sapay pagayam ko ti maikari, ti binukel ko wenno insurat ko. Kas panangiladawan ko iti kalman wenno napalabas ko. Sapay ti maikari nga ibasam iti dayaw na programa ti napalabas. Kabsat nupay saan pay unay nga nabayag. Nga simuro ta kiti deto nga programa tapnon ti kasta dinggik ti pakasaritaan ti tunggal mangipatulod iti surat na. Dito'y nga naawis ti riknak. Tapnon ti kasta, abilekmet ti kalman wenno napalabas iti biyag ko. Nga amok nga daytoy ket mabalin na pakapidutan iti adal ken sursuro dagiti naayat na dumngeg. Ngem kasangwanan nga rugyak ngayam amuken ka ti bagik pakairamanan dagiti agdingdingeg. Yawat ko tinabara unay akablao ko ken ka. Kastamet ten iti kadwam iti technical control. Pakairamanan nen digiti aduunay nga dumdumngeg wenno mang sursurot iti daytoy nga programa. Wen kabsat, yam amok ti bagik siyak ni Henedina may maysa nga inanak, Manong Robert. Saan niya saan na panangipalastog wenno panagpanakkel, Manong Robert? Nupay agpada nga saan nga nakaturpos wenno nakaragpat ti adal. Dagiti naganak kanyak ti amak ken ti inak. Naikanda ti napinta sa gasat. Napinta sa gasat kunakta, di mi marikna ni rigat. Aglaplapunusan ti sapul dagiti naganak kanyak. Para iti panang padakkel da kanyak nga anak da. Ken agmaymaysa, Manong Robert. Napagasatan ni tatang nangirugi ti negosyo deto'y ket panaggatang na karitidingwen kang runaan na iti baka kenwang. Idi damdamo ket agtagtagibalay laeng ti inak. Ngem makaumanayen kabsat. Ngamin ket adamit sang kabasit nga nagatgatang ti amak nga talon. Nga iso ti paggapuan di kiti agserbi kada kami. At damit ganansya na itinasao nga negosyo na, Manong Robert. Siyakmet, edi makaturpusak iti elementarya simreka kiti high school. Ngem siguro, Manong Robert, gapu iti kinakapoy iti panunot ko. May sa deto'y kadagiti saan nga wenno saan nga nangitunda kanyak tapno agbaligi iti beneg ti edukasyon. Ngamin idi addaa kiti second year high school talaga nga masulita kon. Masaduta kon agbasa no pay babae ti kinataok. Tsaka mo no apay. Ngem talaga nga saan kun sa nga linya ti mapanit ti eskwela. Aging gay ti maysa nga aldaw nagungtanak da tatang keninanang. Apay nga di mo kayat ti mapanagbasa, Henedina. Mapagkait ti pagadalan tapnon ti kastakit si kantumet ti mangitakder kada kami. Agpada kami nga di nakaturpos kini nanang mo. Sa itamanen, di mo mangkayaten ti mapanit ti pagadalan. Mababainak kami tatang nanang. Kasano? Kanayon met latta nga siro ti maalak. Tsaka mo ta,
Jak makasurot ka dagiti leksyon mi. Jak mauawatan tatang. Nanang pangasiw. Agsarding ako na agbasa, jak akong kayat ti mapanit eskwela. Saan kayo met nga problema ta may saak nga anak yo. Makita met nga at dadakil nga kwartayo ta makagatang kayo met ka riti agserbi ka da tayo. At dapay nagatgatang yung nga sanikwa. Ang ti sanikwa anak ko ket alisto nga mapukaw. Apag darik matlaeng no dumteng ni malas ket mapukaw ti sanikwa. Ti edukasyon yun no adal. Armas mo deta aging gana nga di kamatay. Awan ti makaagaw ken ka. Saan da nga maagaw ti adal mo? E dinto nga ti bagbagam nga sang kabasit akukwa tayo ket apag darik matlaeng. Amangan no, saan tayo ito nakukwa ito no makaring tayo? Basta nang tatang saanin pangasiyo. Jak mayulo ti agadala talaga. Mababae na kinunig ti klase. No pasungbatan nagtimestrak, jakam mo no ano ti sungsungbat ko. No yawag da no, mano tinaalami ti eksaminasyon when no quiz me. Mamano nga makaalak ti dua when no talo. Naragsakin no makaalak ti 5. Papaunay ka nanak ko. Simong bat ni nanang ket kinunana. Alabay amon Junisyo. Bay amon Junisyo. Ta paginanain ta. Ang mga met no, ada sa baling epekto na kinihenedina no ipilit na ti panag-aadal na. Makaammo ka may sakamit Marta. Balikas ni tatang sa imadeo. Idi makaadayo ni tatang kinasarita nak ni ti inak. Apay nga minaya. Anya nga talaga ti, di mo kaya ti pagadalan. Da kayo met nanang imbagak lang nga rudin, ulitin nyo manin. Anya ti kayat yung nga panangilawlawag ko aya. Talaga nga jak mayulo. Maabakak kadagiti kaklasek, mabainak kadagiti mangisursuro. Ala, sige. Agtal na kang arudin. Saan mo na panunutin deta? Bayamon no di mo kayat. Total, at damit makaumanay pang biyag mikeng ka. Ken no saan lakit di nga dakis ti gasat tayo. At damit tawidin mapagbiag. Balikas ni nanang yam kasla maburiburan iti desisyon ko. Agiamanak nanang, agiamanak. Naglabas digiti aldaw, kabsat ko. Talaga nga tinalikudakon niya namimpinsan ti ruangan ti pagadalan. When, uren ibagbaga ni nanang tunggal opening idi nga ituloy ko ti mapan. Saan ko na kinayat? Dito'y nga natangken ti pangidding ko. Nga makaumanay itong titawidik ka di naganak kanyak nga pagbiag ko. Oray no, awan iti adal ko. E di ba naglabas ti panawen, kabsat? Adadda nga naikan kay papanan, tigaget ni tatang, ken ni nanang. Wen, tigaget na nga, agtaraken karigiti magatang na nga dingwen. Ken may biyahe di Manila. Aging kakabsat nga, nang lukat ni tatang ti maysa nga pagtagilakwan, iti mismo nga sikig ti balaymi, ngamin ket abay kami iti highway, nga mapan iti sentro ti ili. Maysa nga pagtagilakwan iti abuno, pestisidyo, insektisidyo, pakairamanen, digiti kanen, digiti dingwen. Kas mayarngi iti negosyo na. Ninanang ti adadda nga mangbantay, ngem sakbay nga naipaima ken ninanang ti kaha, inayaban ni tatang ti maysa kadigiti anak ti kadwana iti panaggatang ken panaglako kadagiti dingwen. Tapno sanayen na ni nanang para iti panagkahera. Narigaten ko na ti amak no agpukaw. Ngamin ket saan damit nga nakaadal. Idi may tinasao nga mangisuro ken ni nanang. Pilpilitin na kidi ni nanang. Oy henedina. O may kamitten ta. Sursurwen ta nga doa. Tapno ti kastakit agsinublat ta.
Sige, si kalat na di agsusuro nanang. Agsupli kada aglako ta si kanto ti mangisuro kanya. Masulsulitak namin. Kinunak. Hanyakit din ay anak ko. Babae ka ngem. Jak maawatan ti gargaraw mo. Jak maawatan no. At darigget mo nga makasursuruin no awan. Nanang, da kayo latan. Amuyo na ita. No amuyon ton, inutin dakton ng isuro. Di nakababain no. Ti umay mangisuro ka datakit. Anad na nga siyakti di makasurot, kit sikat makasurot. So nga, si kalatan di mang sursuro. Sige man lang yan. Talaga nga, jak maawatan ti panagugugalim. Adnan sakit di, babato ti kinasadot keng ka, hindi na. Di makasursuron ni nanang Manong Robert. Ditan nga narugyanen ti panaglako mi kadini sa nga produkto. Wen kabsat. Aglako kami iti abuno. Tunggal malem ilista ni nanang tinaglakwan. Ilista na no anya dagiti produkto nga nailako. Manukilo nga abuno, manukilo nga hagmas, mano nga pagpatay ti ruot. Pagpasuyot iti anyala ditan nga klase tinateng pakairamanan nen vitamina ken purga dagiti taraken na dingwen. Kit kita ek pailaeng ter aramiden ni nanang masulita kon Manong Robert. Uray no ibaonnak nga mangbilang kaditi sabsabali nga produkto no mano tinaksay ken kastamit tenod da sumangpet no mano inayon kasulit ko pa ay. Uray sakit mas daawa kiti kinaman nagsulsulit ko no dagita nga bambanag. Sa anak met nga nasado ti doon nagtibalay tamok met ti agdalos nalaingak met agluto. Ngem no dagitan nga banag talaga nga kaya riga konti rumwa uno kaya riga konti nasadot nga animal nga pulos nga di agkutino diket agpakutibeng Manong Robert. Kaasin niya po Diyos, Manong Robert, nagbalin niya, produktibo, when no napintas ti taray, tinairugi nga negosyo. Adu digiti umayaggatang nga kabaranggayan, kayang kastamet ten digiti, agnaed iti kabangiba nga barangay, ngami ni bagbagada nga, mas nalaklaka kano ti lakumi, ngem ti lako da digiti adday ti ili. Naragragsakan ti amak, pakiramanan ti inak. Kenuri siyak maragragsakan akmet. Taamok nga agpa ito amin kanyak digitoy no mapapaunak digiti naganak kanyak. Edi maysa nga parang rabii agsasango kami nga talo. No kumamit sursurwe manak ko. Tapnon di kastakit makainanamit ti inam. Kasano no daduma pabantayan na keng ka. No dagumatang pukkawam di kat saan mitlay nga makainana. Kinuna ni tatang. Bayan nyo tatang ta. I-guide ko nga sursurwen o retilaing agsupli ka da. Agbilang ka digiti produkto nga mailako ken digiti sumangpet. Baring masursuro ka. Saan nga anak ko? Agpa ito amin ken ka digitoy. Ket no nga rutsik si kanton no mapapauna na kaming ken di inam. Ammom to nga di ipataray. No di mo sursurwen ita. Saan pa'y nga naladaw tapnon ti kastakit? Amwem no kasano ti aglako kastamet ten iti sabsabali pa'y nga trabaho na. Panangilawlawag ni tatang. Sige tang mangantayong ket mabisina ko.
Naglabas pa iti aldaw, kabsat. Talaga nga, makita ti panaglupos ti biyag. Babaen iti saldet, gagit digiti naganak kanyak. Nasursurok met basita, kayat kumitten ti agtugaw iti pagbayadan. Aglalo iti addan digiti kakadwami nga, umay, wenno, mangtulong kada kami nga swelduan dananang kinitatang. Nakaala kami ti dua alalaki, nga agbagkat, agikilo, kadagiti tagilakom iti farm supply, Manong Robert. Kaya takmitten ti agtugaw gaputa, saan mitten nga siyak ti mapanagikilo, saan mitten nga siyak ti agbagkat, ngamin ket addadamitten nga katulungan mi. Sinursurok nga naimbag ti panagsupli, ti plus ken minus nga kunada, kabsat ko pakiramanan ti multiplication. Kaasi niya po Diyos, nupay narigatanak, nasursurok detoy, iso nga siya kunti kasinublat ni nanang. Ngem no kasta nga dati, kayat ko nga turungen, agpakadakin ni nanang ket bukudan na, ti trabaho iti pagtagilakwan ni. Irimay sang aldaw, agsasango kami nga sang nga pamilya. Amom Marta, ilaklako da kano ti daga iti dayaen ti balay. Iti daga ti dabangi ra barangay. Nabayagay bagbagada nga ilaklako da deto nga daga ngem. Kasla di dag kakasurutan, agririridan sa iti panagtawid. Naurnos da kanon. Basta maparti-partisyon wenno mabingay-bingay ti paglakwan, mayat kanon digiti dadduma nga inabu digiti lalakay nga agtagikwa. O anya ti planom. Kinuna ni nanang, kayat ko nga gatangin ta, sidig nga rod ka dati Medyo nalawamit deta Sungbat manin ti inak, wen nalawang kaslamayat deti bagbagada nga presyo na nga talugasot ket 50 ti metro kwadrado. Akela kwarta. Damag ko ket dandani agupat nga ektarya deta. Makabalinan siguro met tabayadan ti urnong ta kwarta iti bangko bakit. Napyala nga adda pa mataudan naglalo ket mamula namin iti pagay ken mais deta. Ore isulat ti maimulay ti kada tawen. Angem agnegosyo ka iti baka sikapay iti mga disar ka iti daga mga ta doon ay meting nga trabaho saan kabalinak lang gumatang tayo ay ti kagamitan tayo nga kas ti traktura kada kuliglig tapnon ti kasta kita alisto ti trabaho makaamuka no kabalinan ti urnong ta di gatangin ta danto para kiti anak mo nga ni Hinedina. Weng nga ron. Isunamit lang amin ti pakaisagutan di gito'y awan tanto nasawak. Imisemak. Kinitanak dinanang ket imisemet. Aggagagit ka. Aggagagit ka Hinedina. Igatang kano ti amam ti kwartami ti bangko no kwarta tayo ti bangko iti daga. Ket kukwam to amin di kita. Kinunana. Imisemak laeng dita nga kaslaawan ti gaganay gayak nga sumungbat no kakasta nga banag ti mapagsasaritaan. Tay kunada Manong Robert nga awan interes ko kadagita aban banag. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi dito nga panagtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo digito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert. Umay ayon unay ni gasat kada kami. Gaputa, nagatang nga rod ti amak, tinadaka matadaga. Gemnupay adu di iti mang daydayo kada kami. Aglalo kanyak, kami may saak kanong agtawid, kariti sanikwa di iti naganak kanyak. Adalat tamit di iti pakadihadwak. Gapu iti saan ko pa nagtuloy ang nagadal. Kasi tinaminsan nga, napan kami nakipamumpon iti pimusay nga asawa ti gayem ni tatang. Idi malpas ti misa napusgan ti maysa kaditi anak na. Ti buridek nga anak na wenno naulila. Nga mangidaton iti balikas para iti panagyaman na kaditi nakipagladingit ken nakipamumpon. Anyan niya pa nagsidaaw ti tao idi mapan iti mikropono ket nagsarita ti buridek nga anak ti pimusay. Dito'y kabsat nga nakaururnos Ingles ti panagbitlana. Nga dito'y ngayon lawlawag na no kasano ti kasakit ti maulila. Ken kastamit ten panagyaman na kada kami nga ti mabunoken nakipagladingit kada kwada. Dito'y nga makitam nga naalutot na tirik na digiti tao. Adu digiti makalua. Adu digiti agsangit. Ngem adu digiti aggiin na sa as nga kunada. Nalaing deta, nalaing iti eskwela. Honor akanayon. Nagagit ngamin. Sigurado nga
agbalin to deto nga professional. Sayang ta. Natay metten ti inana. Sayang ta di na makitan ti pagbanagan ken balegi ti anak na. Dagiti ariwengweng iti uneg ti simbaan. Dito'y nga napanunot ko ti bagik, Manong Robert. No kumasaan na ka na model kit mabali na kasta ak kumamit. No saan na ka na langgong iti klase. Ken may sa buybuyugan pa dito. Kinasadot ko nga mapan iti pagadala. Kahit kumit ti agbali na kasta. Ngem, anwek nga rod ti bagik. No masodot ken mabainak met nga kanayo na. Di makasungbat ken makaalay ti zero iti test. Kinunkunak. Kabsat ko rin ni nanang ket madlaw ko nga naala tinagsarita ti riknana. Nagpinnerring kami ti Dedi Agundaway. Ngem kasla jak makapagpao ta makipinnerring ti inak. Ngamin kasla agbalbalikas dagiti matana ket sidsidi ren na. Kasta ka ko mamammet laeng anak ko hinidina. Kasta ko mamammet laeng ti ginasidap mo. Maidaydayawak nga tano kasta ka hinidina anak ko. Kasla digita ti balikas nga kayat nga ipamatmat ni nanang iti parang pirring na kanya. Nagdumugak nga kasla awanan yaman na Manong Robert. Wen kabsat ko. Tay ko na kiti sa baling nga aspeto siyak ti mabigbigbig. Ngem ka di sa baling nga aspeto siyakmet ti dehado. Ngaglaloy ti beneg ti edukasyon. Tay kunakon adu digiti umapal kanyak gaputa dakkel to kano ti tawidik ka digiti naganak kanyak. Ngem ni ti daytan niya aspeto idi beneg ti panagadal. Ditan maatiwak kabsat. Naglabas digiti aldaw, Manong Robert. Nagtultuloy tinasaliwanwan niya panagyan wenno panagbiag me. Ngem addalat tagayam digiti karit. Oren no medyo nasaliwanwan kan, edi panagbiag. Kas iti naminsan nga, igagatang ti ama kiti, aggiina nga dingwen. Dua nga agina abaka ken kastameten, agina anwang. Idi may digiti pulis iti mismo nga balay mi. Anya ti problema tatang. DJ kano duwa nga agina nga baka nga nagatang ko. Tinakaw kano. Apay awan na ya ti papel na wenno dokumento na ta ibagada nga tinakaw. Awan na ta kunadamit nga di da naala ka di nang gatangan ta. Anya nga ron ita. Kitawan ti mabalin anak ko. Jacket ti makirinikir ka dagiti o may mangalag aputa. Adamit kaya da ken may isa. Amangan ta siyak pa iti isak lang da. Ang bumet nga jakunay makauawat no dagita. So nga ited kulatan Mano ti bayad di upat duang aggiina. Kinunak. Nasuro ka sa nga gasot 1,000 pesos. No kumamit makaawat tayo may panggip iti linteg ken ka. Ammo tayo kumamit sa lakniban ti bagi tayo may panggip ka digita ni bayamon. Ited kulat tang isubli ka dakwadan. Ikit wen angim digiti nga rod nang gatangamon. Isu dati kamatem tapnon ti kastakit isubli dat pinang bayad mo ka dakwada. Narigat digita anak ko. Aglalo agpapada tayo met amin nga ron nga di nakaadal. Amom nga ron no, gunggod dawayan da ka wenno saan. Dito'y kabsat nga kasla nakariknaak iti jak ammo nga pan nakapabain. Wen, kasano nga maproteherak dagiti naganak kanyak? Amangan no, parparbudalaengen nga, natakaw ket dalatang nga alan.
Wenno isudamet laeng tinaglako, wenno nagbilin nga naglako, ken pinarwar dalat na tinakaw. No kumata nakaadalak. Manganta, amok ko man o kasanuti, pamayak. Kinung ko na kitibagik. Nasuro ka sa nga gasot aribo a pisos ti bayad di upat abaka. Nga kasla na pukaw latan iti apagdarikmat. Gapu iti amak ni tata nga makirinikyar iti korte. Gaputa sa anunay makauawat tadimet nakaturpos iti adal. Dayta ti takder ti amak. Isu nga inpadawat na latan wenno intulok na latan ngayon suble dagiti nasao adingwen Manong Robert. Nagdamag ni tatang kadagiti gagayem na nga nakaadal may panggep iti dedi nga pasamak. Ngem kunada kanu nga awan ti laban na gaputa awan ti pakakitaan iti pananggatang na nga. At met nga awan met ti dokumento dagiti nasao nga baka. En binagbagaan da kanu ti amak nga agan-an na diti panaggatang na. Isu nga kadagiti simmarunon nya alaldaw naan na din ni tatang. Ngem no daduma digiti mapaluspusan na nga di magatang gaputa. Medyo adda question ken kuana. Magatang digiti pada na meta negosyante iti dingwen ket agdinamag tutiganan siya na. May sa dayta idi kadagiti pagdudukutan ti amak. No, maabak iti ginnanan siyaan. Ngem bagbagaan to ni nanang nga kunana bayamon. Sa mo nga pampanunutin pedeta. At least legal digiti gatgatangem. O kitam na isagsagmak ka edi. Ket nung arugno na isagmak ka manen. Gasot aribo wenno pinulluman ni aribo. Agasim deta nga isap sa pulam tapno masukatam. So nga mapangkalatang ka digiti sigurado Dionisio. Ang Marta. Maaro sa kunay. Ninayunan dalabas iti tawar ko. Naaladan. O. Edi pinagpapartyanin. Nakadakdakil ti ganan siya da. Ket no siyak ko ma. No diya kagamak. Gapu iti nagbali na pasadas ko. Siyak ko matigim manan siya iti kasjay. Alabay amon. Ito iti narigat ti. Awam man lang apulos ti pagkamangan na. Awam man lang apulos ti pangnamnamaan mamabali ng mga sakit wenno mang proteher king ka. Balikas ni tatang Manong Robert. Kasamanan niya tultuloy tayo ng ibasa diti surat ni Pagayam Teo Henedina. Kablawan tayo digiti agwibuya kada tayo ni Dorocha de la Cruz, my sister, dita Metro Manila, ni Jocelyn de Luna from Manila, ni Ma'am Elis Tamayo, iti Bacara Ilocos Norte, ken happy watching ken ni Fredes Quesada, malibu di Fresno, California. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North Lawag City, babaeng ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili di Marcos. Thank you very much ken ka Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo ken ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mrs. Lydia Raquel ken ni Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Ni Mr. Henry Apaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Mr. Ono Predrupan, manipot iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, iti Siyudad Tilawag. Kastapay di Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, iti Siyudad Tilawag, no adda digiti kayat yung ipawitapo, wenno ipatulod. Kadagiti kakabagyan nyo, iti Manila, iti Siyudad ti Baguio, pakarimanan ti probinsya ti Pangasinan, ken Cagayan, mapanipawit deta ni Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii.
Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kablawak pa, di ba nagbuibuya? Dito kasinsing ko ni Godwin Ventura, the Mr. and Mrs. Godwin Ventura, dito Metro Manila. Pasyout ka dito kakabagyan tayo, manong ko na ito, dito kakabagyan ni kakabagyan mi ni Godwin, dito barangay Baksil, Baksil North, Ventura family. Kastamit din dito Mangato, and even ni Jay Dingras, dito kakabagyan ni mother ni Godwin. Thank you very much for watching, cousin Godwin. Naglabas pa di aldaw, kabsat ko. Nupay umay ayon nga kunak tigasat gaputa. Ado di kiti parokyano ti farm supply mi. Addalat ta di sumngay nga problema kabsat. Nga mabalin nga bunga detoy. Ti kinaawan ti sursuro mi nga talo. Ti amak ti inak ken siya. Ngamin manong Robert adda di kiti imay nagangkat. Ididakkel nga bulto ti abuno. Detoy ket kooperatiba kano. Gaputan na laklaka kada kami. Ken direkta kami kada iti supplier. Mano ti alaen da tatang? Didi umuna ket 50 nga bags. Ta ipandedi ko kooperatiba da. Didi sumaruno 15 to kanumanen ta iwaras da kada iti tao. Oh, anya nga ti orahin nyo pa, yapay nga diyo pala pa i-deliver. Sa anin, nagsasarita kami nga isudan ti umay mangala. Kamin, ket adda ti mang finance ti kooperatiba nga may isa nga baknang. Hanga direkta nga ti kooperatiba ti gumatang. Idunar ti may isa abaknang. Ay, kastaya. Okit na sayata. Dakkel ti kita no kastaya. So, ngarod nga gurderak manin ti abuno ta, umay danto ipan. Ket ti ngarod bayad na ti imuna nga maipan. At datin issue da kanya ako na cheque. Kastaya. Alawen. Kinunak. Si marunong ay may dainala ti sa balipay nga 50 nga bags ti semento. Cheque manin ti imbayad da. Manong Robert. Dito'y kabsat nga. Idita. Masapulin ni tatang ti kwarta ket
mapannan ipasukat ti cheque, iti bangko nga, ayan ti pundo na. Ngem kinuna kano digiti agpapay ti bangko nga, awan ti pundo wenno, talbog ti nasaw nga cheque. Agdudukot ni tata nga si Mang Pet, Manong Robert. Anya nga talbog ti kaya Diyos sa wentang. Awang kanumit ti pundo na di susapo aya. Tsaka muno kasano ti kapaypay akon. Kinunana. Kitapi nga awan ti pundo na. Kinunamit ni nanang. Kit isumit ti kunada di bangko. Nabayag kanon niya, nasiraan ti account wenno bangko na deto nga nang pundo iti cheque. Kensya kasla siyak pa iti mababalawin no ibagada nga tanga. No apay nga inuray ko nga duapay nga cheque nga talbog ti na-issue kanya. Kasta aya. Anya nga rudin ti aramidhem. Kat mapana ka iti kooperatiba tapnon ti kasta ket kasarita kita. Saan nga ang angaw ti bayad ti sa nga gasot ako sa ako nga abuno nga mapukaw ka data Marta. Kaasi niya po Diyos, Manong Robert, adda na pasubli ni tatang, kadagiti abuno nga naited iti kooperatiba. Nagmi-meeting kano ti Board of Directors, ket saan niya naing kalintigan ti inaramid ti nasao nga nagdunar. Tilangin sana mapasubli ket digiti na ibunong kadagiti mannalon gaputa na ikurwaydan kadagiti pagtatalunan da. Nupay, ti 50 nga naited ti kooperatiba, taltalupulo ket talo ti napasubli. Dita nga saan kanumit na masapulan pa ti tao nga nang yisu iti cheque, gaputa base kadakwada, ket nagsubli deto yan ni Jay, balasyo tao, Manong Robert. Naglabas pa digiti aldaw nga dinapupuutan kabsat. Agtawen na kidin iti 10 ket 7, idi addamet ten digiti umar arubayan nya kulibangbang, iti ayan ti maysa nga sabong. Addan digiti mangiparparipirip iti ayat na kanyak, Manong Robert. Ngem no daduma ket saan na pabor datatang ken ni nanang nga makirelasyon akon gaputa ubingak kaanupay. Oy Henedina, saan mo pa ilang nga panpanunutin ti panakirelasyon? 17 pa ilaing. Agat sinuso ka pa ilaing ako na di babakit ken lalakay. So nga, di mo pa ilang pampanunutin dito anak ko. Amangan no, tila kalikagum da ken ka kit gaputad da makita da nga pagsayaatan da no si katima asawa da. Amangan ta, tilaing makungkuna nga sang kabasita kinabaknang tayo ti gundawayan digiti lalaki nga agrerayo ken ka. Ay, wen nanang sa anak met nga agdardarusudos ken gumangganat nga makinubyo. Laing adamit digiti closeness ko wen adamit panakibanding ko kadakwada. Aglalalo no nasayaat met ti pakpakita da. Sana yan kunada nanang nga narigat no basbastusim ti lalaki ta amangan ta agaramid ti saan na nasayaat ken ka. Sungbat ko, sa bagay mitkit di ang agananad ka. Kay kunakon, amangan ta makatumpong ka iti lalaki nga. Tila kayat na kit deto'y mabaling nga tawidin kada kami. Uwen nanang, di ka ba danagan? Siyak ti makaam mo. Sa anak agdardarsudos ken jak gumanganat nga maaddaan ti relasyon ti baro. Naglabas pa digiti aldaw, Manong Robert. Idi na minsan nya kaadami iti barangay hall gaputa maorganisar ti gunglo digiti agtutubo. Idi day di nga gundaway. May saak ka digiti na inuminar nga lumaban kas
presidente ti grupo mi, kabsat ko. Kaya di mapan iti sango di iti padak nga ni inuminar. Dito'y nga nagsarita da. Inyam amuda ti bagida. Pinagsasarunuda nga inbalikas da iti kwalifikasyon kang runaan na iti natantusan da wenno nagunudan dan iti aadal wenno maikamanudan. Anya da iti nagbalin nga awards wenno pamadayaw kadakwada. Dito'y kabsat nga saan akon nga timmak derpay. Ket embabawik ti panakainuminar ko kas may ikatlo a kandidato. Anya nga rud ti saritaek iti sangwanan di iti padak nga agtutubo, Manong Robert. Saritaek kadi nga datawidek, saritaek kadi nga jak nayulo ti panagadal. Isu nga, saan kon nga tuloy ti kandidatura? Kaya di malpas ti panakabutos ti presidente, kadagiti dua nga naglaban, nagawid akon, Manong Robert. Kaya kaadda kiti balay, dito'y nga nagpanpanunutak. No kumamit no inananusak namin ti, nagbasa nga jak pinagari ti kinasadot ko ken, pinagbaling ko nga pambar ti kinakapsot ko. Amangan ta, mabalinak kumamit nga ilawlawag no andya ti anda ti kaunggak. Oray so magmamanula kumamit ti Ingles sa balikas, dandiya ni awang pulos amo. So nga, basol ko metlaeng. Siyak metlaeng ti akin basol no apay nga kastuyak. Kaslaawan pa nagtalik ko iti bagik. Kaslaawan kabalinan ti bagik. Gaputa, mabainak met. Kinawan ti amo kasaritain niya na imbag. Para iti bagbagik gapu iti kay. Saan ko nga pa nagtuloy na nag-atal. Agbabawi akitan. Agbabawi akong nalaatawin ti amin. Papagayam san tayo nga may lipas, nga ibasa dito surat, nga impatulod ni pagayam tayo Henedina. Endo no bigat, dinggen ti tuloy, dito pakasaritaan ti biyag kinayat na. Anyan to ti agbali nagasat na. Anya ti agbalin nga masakbayan na. Agbababawitan, gapo iti saan na nga panituloy iti panagadal. Awisan na kayo papagayam, kakananggay mi manin ito nubigat, para isabalin to manin na parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kanadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Lunes tayo amin sa pada, agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket may buyog sa inlek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngenkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad mi napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garatdak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas.